Kalan di'ak, kalan kmanek ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli nian iha Câmara Eclesiástica Lecidere Dili, hodi fó sai kona-ba konferénsia da imprensa liga ho planu vizita Amu Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé tuir planu sei hala'o vizita mai Timor-Leste. Tanba ne'e konferénsia da imprensa ne'e sei fó sai diretamente husi enkarregadu negósiu estranjeiru ka Embaixada Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marcos Frizzi, no mós Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva. Konferénsia da imprensa ne'e hodi fó sai kona-ba data fiksu planu vizita Sua Santidade nian Papa Francisco ne'ebé sei hala'o vizita mai Timor-Leste, ne'ebé tuir oráriu katak sei hala'o iha tinan ida-ne'e, maibé seidauk iha data fiksu. Tanba ne'e konferénsia da imprensa ohin hodi fó sai kona-ba data fiksu ne'ebé husi Sua Santidade deside ona katak sei mai Timor-Leste iha tinan ida-ne'e. No mós hakarak informa ba ita-boot sira katak kona-ba preparasaun Timor-Leste nian, liuliu koordenasaun servisu entre governu no igreja, katak sira propoin iha fulan Fevereiru tinan 2024 liubá, propoin ona orsamentu hamutuk millaun 12, hodi halo preparasaun tomak, nune'e bele realiza ka bele simu vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira labele sees an husi kanál live streaming Ajénsia Tatoli nian, hodi lakleur tan, karik falta minutu balun tan, ita sei asiste diretamente konferénsia da imprensa hodi fó sai kona-ba data ne'ebé Papa deside ona atu mai Timor-Leste. Konferénsia da imprensa ne'e sei lee sai husi Padre Carlos Miguel Pereira Ruben, hanesan sekretáriu ezekutivu da CET nian, no mós Padre Guilhermino da Silva, vise-koordenadór ekipa igreja nian. Tanba ne'e maluk sira mai ita bá asiste hamutuk programa live streaming kona-ba konferénsia da imprensa liga ho vizita Amu Papa Sua Santidade Francisco nian mai Timor-Leste. Vatikanu nian. Komunikadu ne'e halo parte na'in-rua. Igreja halo ninian. Depois mós orsida governu sei halo ninian mós. Orsida 7 horas governu sei lansa nia komunikadu. Maibé parese enkontru ho jornalista sira ho prezidente depois karik. Ne'ebé pergunta sira, husu ita ajuda malu, tulun malu, halo ba parte igreja nian de'it. Iha okaziaun ida-ne'e. Okaziaun seluk kona-ba governu sira-nian, orsida bele halo ba iha enkontru sira tuirmai nian. Para depois ita bele tulun malu iha ambiente ne'ebé hanesan. Era só para avisar que este aqui é o comunicado da parte da igreja. O governo também vai fazer o seu comunicado. Logo às 7 horas mesmo vai sair o comunicado da parte do governo. Não como aqui, mas vai sair também o comunicado da parte do governo. Então, seria melhor, as perguntas vão ser feitas só para a equipa da igreja. Se nós ajudamos uns entre outros, quando chegar o tempo da equipa do governo, nós podemos fazer também as perguntas a eles. Obrigado. Di'ak, ita-nia Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál, no mós Monseñór Marco, minutu ida tan, se to'o fatin, ami husu favór jornalista sira ne'ebé hamriik ne'e bele sei situa mai. Estamos para. Komunikadu ofisiál. O Arcebispo Metropolita de Dili, Pro-Presidente da Conferência Episcopal Timorense e Coordenador-Geral da Equipa da Igreja para a Visita do Santo Padre em Timor-Leste, Sua Eminência Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, juntamente com o encarregado de negócios de Santa Sé em Timor-Leste, Reverendíssimo Monsenhor Marco Sprizzi, têm a grande alegria e a elevada honra de anunciar oficialmente a data da visita apostólica de Sua Santidade o Papa Francisco em Timor-Leste, transmitida pela Santa Sé através da Nunciatura Apostólica. Do dia 9 até o dia 11 de setembro de 2024. A visita do Papa será um evento histórico para o povo timorense, que desejava ardentemente a presença do Santo Padre Francisco nesta terra bendita, onde os povos simples vivem com a originalidade a sua fé em Cristo Jesus. A visita oficial do Papa em Timor foi planeado desde o ano de 2020, mas por causa da pandemia de Covid-19 não foi realizada. E hoje agradecemos com imensa alegria à Sua Santidade pela confirmação da sua vinda em Timor. Em sinal da nossa gratidão e do nosso amor para o Santo Padre, a equipa da preparação por parte da Igreja está a trabalhar incansavelmente, em conjunto com a Nunciatura Apostólica, para o bom êxito da realização desta visita do sucessor de São Pedro, pastor universal da Igreja. Agradecemos também o Estado timorense, a partir do Senhor Presidente da República e do Senhor Primeiro-Ministro, assim como a equipa de preparação de visita por parte do Governo, pela excelente colaboração e esforço na preparação organizativa e logística da visita, para que todos os fiéis timorenses sejam facilitados a participarem e estarem juntos com o Santo Padre, o qual vem principalmente para encontrar a eles e fortalecer na fé e no amor de Cristo a Igreja em Timor-Leste. Em nome da Conferência Episcopal Timorense e da Nunciatura Apostólica em Timor-Leste, apelamos a todos os queridos irmãos e irmãs de colaborar e de trabalhar juntos neste tempo de preparação. E principalmente, preparemo-nos com a oração intensa para acolher o Santo Padre, para que a sua visita seja um momento em que revigoremos a nossa participação na construção da nossa comunidade eclesial e civil, na vivência da nossa fé e na purificação da nossa cultura. Dili, 12 de abril de 2024. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, Arcebispo Metropolita de Dili, Pro-Presidente da Sé, Coordenador-Geral da Equipa da Igreja para a Visita do Santo Padre. Monsenhor Marco Sprizzi, encarregado de negócios da Santa Sé em Timor-Leste. Komunikadu ofisiál. Arsebispu Metropolita de Dili, Pro-Prezidente da Konferénsia Episkopál Timorense, no Koordenadór Jerál husi ekipa Igreja nian ba Santu Padre nia vizita mai Timor-Leste, Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, hamutuk ho reprezentante Sua Santidade nian iha Timor-Leste, Reverendísimu Monsenhór Marco Sprizzi, ami nakonu ho fuan solok no onra boot, hakarak fó sai ofisialmente data husi Sua Santidade nia vizita apostólika mai iha Timor-Leste, ne'ebé Santa Sé hato'o mai ita liuhusi Nunsiatura Apostólika. Santu Padre nia vizita apostólika iha Timor-Leste sei hala'o iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru 2024. Papa nia vizita apostólika ida-ne'e sei sai eventu istóriku ida ba povu Timor, ne'ebé hein kleur ona prezensa Santu Padre Francisco nian iha rai doben Timor, rai ida ne'ebé nia povu simples sira hatene moris sira-nia orijinalidade fiar nian iha Kristu Jesus. Vizita ofisiál ne'e planeia antes ona iha tinan 2020. Maibé tanba kauza husi pandemia Covid-19 nian, mak vizita ne'e la konsege realiza. No ohin, ita hotu nakonu ho sentimentu ksolok nian, agradese ba Sua Santidade nia konfirmasaun atu mai Timor, no atu hatudu sinál gratidaun no domin ita-nian ba Santu Padre, mak ekipa preparasaun husi parte Igreja nian servisu maka'as hela hamutuk ho Nunsiatura Apostólika atu prosesu preparasaun tomak hodi simu susesór São Pedro no Pastór Universál Kreda nian bele la'o ho di'ak. Ita agradese mós ba Estadu Timor nian, ba Señór Prezidente da Repúblika, ba Señór Primeiru-Ministru, no ba ekipa tomak husi parte governu nian, ba preparasaun Santu Padre nia vizita, liuhusi kolaborasaun ne'ebé di'ak tebes, no esforsu hotu iha preparasaun organizativa no lojístika, atu fasilita sarani tomak bele partisipa no mai hamutuk ho Santu Padre, tanba sira mak Santu Padre mai, atu hametin liután sira-nia fiar no domin ba Kristu nia Kreda iha Timor-Leste. Lori Konferénsia Episkopál Timorense no Nunsiatura Apostólika nia naran, ami hakarak apela ba maun-alin no biin-feton timoroan hotu atu kolabora no servisu hamutuk iha tempu preparasaun nian ida-ne'e. No liuliu, ita buka atu prepara ita-nia an ho orasaun hodi simu Santu Padre, atu nune'e liuhusi vizita ida-ne'e sei sai momentu ida ne'ebé haburas liután ita-nia partisipasaun ba konstrusaun komunidade kreda no nasaun nian, hodi hamoris ita-nia fiar no purifika ita-nia kultura. Dili, loron 12 fulan Abríl, tinan 2024. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, Arsebispu Metropolita de Dili, Pro-Prezidente da SED, Koordenadór Jerál da Ekipa da Igreja para a Visita do Santo Padre. Monseñór Marcos Pritti, reprezentante do Santo Padre iha Timor-Leste. Ita-boot mak dirije, sir. Ita-boot mak dirije. Agora, tama iha sesaun perguntas nian. Nós vamos à sessão de perguntas para o Santo Padre. Está aqui o Cardeal e o representante do Santo Padre para responder as perguntas. Data fiksu loos ona, maibé oinsá ho preparasaun? Preparasaun husi parte igreja, ita hatene katak preparasaun, antes de governu aprova orsamentu mós, orsamentu la sala mós ini mós, parte para igreja no estadu atu ezekuta hamutuk liuliu preparasaun. Oinsá preparasaun igreja nian de'it, ho vizita Sua Santidade Papa nian? Obrigadu. Hanesan ita-boot ohin dehan, iha duni ekipa rua, iha duni ohin ita hamutuk iha ne'e, ekipa igreja ninian mak ofisialmente, atan ha'u, koordenadór jerál, hamutuk ho reprezentante nunsiatura ninian ita fó sai, i ekipa governu ninian, iha ne'ebé ita-nia prezidente mak tutela atu fó sai ofisialmente kona-ba vizita ida-ne'e. Tan ne'e husi igreja ninian hanesan ita-boot husu kona-ba preparasaun la'o oinsá. Loos duni, kona-ba preparasaun lojístika no preparasaun hirak-ne'e hotu iha governu ninia liman. Parte igreja ninian haree liuliu kona-ba buat ne'ebé kabe ba igreja ninia knaar. Mak saida de'it? Primeiru, haree kona-ba hahú husi Hahú husi fatin sira ne'ebé Amu Papa sei liu hodi halo atividade sira. Hanesan, iha katedrál, sei iha enkontru iha katedrál, iha Tasitolu, sei iha misa iha Tasitolu. Entaun, iha fatin hirak-ne'e wainhira ko'alia kona-ba misa, ko'alia kona-ba saida? Hanoin kona-ba koru, hanoin kona-ba liturjia, hanoin kona-ba meius oioin ninian oinsá atu hodi fó atendimentu ba iha parte sira ne'ebé igreja nia papél. I buat hirak-ne'e igreja ninian la'o hela. Igreja ninian hahú la'o, por ezemplu, agora daudaun ita hanoin kona-ba Amu Papa mai. Se sarani sira ne'ebé tama iha Tasitolu nian sira ne'ebé atu buku. Tanba tuir regra litúrjika Amu Papa ninian to'o ninia idade ne'e, Amu Papa labele hela oras 3 ka oras 4 iha Tasitolu. Hakarak ka lakohi ita haka'as an atu misa ne'e labele liu oras 1 ho balu. Másimu ne'e oras 1 ho balu. Ne'e dehan katak, preparasaun boot ida ne'ebé ita halo agora mós oinsá atu iha oras 1 ho balu ne'e komuñaun bele halo iha 10 ou 15 minutos nia laran, komuñaun bele remata. Entaun, saida mak tenke halo, tenke prepara, aumenta ministrus estraordinárius iha ne'ebé Konferénsia Episkopál deside tiha ona katak sei prepara 4000 ministrus estraordinárius atu ajuda hodi aselera komuñaun. Entaun, wainhira ita ko'alia kona-ba 4000, ita ko'alia kona-ba saida? Hanoin kona-ba mós, ko'alia prepara sibórius. Sibóriu ne'ebé atu fahe komuñaun ne'e prepara mós 4000. Ne'ebé ita labele halo iha Timor. Ita tenke haruka ba rai-fatin seluk. Ne'e hotu atu dehan katak ezemplu, sira-ne'e hotu durante ne'e komunikasaun la'o hela. Entaun preparasaun parte igreja ninian mós, liuhusi parte ne'e igreja hala'o ninia parte hodi preparasaun ida-ne'e. Ne'e preparasaun fíziku ruma hanesan ohin ha'u dehan. Agora preparasaun espirituál ninian. Preparasaun espirituál ninian ida mak enkarrega tiha ona ba iha vigáriu jerál tolu, atu vigáriu jerál tolu hamutuk ho padres, madres hotu ne'ebé iha dioseze, iha Timor ninian, oinsá prepara matéria, hanesan ohin ita rona iha karta mai ne'e dehan katak oinsá maka atu tulun sarani sira bele komprende didi'ak importánsia vizita Amu Papa ninian mai iha Timor. Entaun presiza iha formasaun ida, prepara sarani sira atu Amu Papa ninian mai la'ós mai hotu-hotu ona, maibé tanba sá mak ne'e importante. Entaun ezije preparasaun ida ne'ebé espirituál ninian, katekeze, entaun ida-ne'e mós sira hala'o preparasaun la'o hela. I ida konkretu liután mak hanesan ohin dehan sira 4000 ne'e presiza prepara mós hanesan túnika ba sira ida-idak hotu. Entaun halo saida? Ami hahú tiha ona fahe ba iha kongregasaun relijiozas hotu-hotu ne'ebé iha Timor ne'e katak madre sira ne'ebé Timor ne'e atu fahe sira komunidade ida-idak ka kongregasaun ida-idak simu númeru tal atu hotu-hotu hola parte. Fasil liu kuandu ko'alia madre sira, fasil liu ita sosa. Haruka osan ba liur sosa mai fó uza kedas. Maibé ida-ne'e fasil, ita hakarak oinsá ema hotu bele prepara, katak iha buat ruma ne'ebé ita hotu, ki'ik ho boot hotu-hotu prepara an atu sai ba hasoru vizita Amu Papa ninian ida-ne'e. Entaun atu dehan de'it katak ida-ne'e mak preparasaun balu ne'ebé ha'u temi, hanesan dehan katak igreja ninian durante ne'e hala'o nafatin, i liuliu koordenasaun ne'ebé mós halo la'o ho parte governu ninian. Tanba ida-ne'e Amu Papa mai nu'udar xefe Estadu Vatikanu, nune'e mós nu'udar igreja ninian, xefe igreja ninian katólika ninian iha mundu. Entaun mai governu ho Estadu timorense ho igreja hamutuk, hodi hatán hamutuk, hodi halo preparasaun hirak-ne'e. Ne'e duni ida-ne'e mak husi parte igreja ninian, ami hala'o daudaun to'o iha pontu hirak-ne'e. Ya, ya, mai husi media timoroan. Husi pergunta ne'e, temi husi media ne'ebé, depois pergunta dirigida ba se, ne'e para depois ita bele, ou ba tempu de pergunta. Bem, obrigada pela oportunidade, meu nome é Suzana Cardoso, husi media Timor. Ha'u-nia pergunta iha rua, ida, iha vizita ne'e, karik iha programa espesífiku, aleinde misa ne'ebé ita sei realiza, iha ka programa espesífiku ruma ne'ebé ita sei vizita. Ne'e parte primeiru, pergunta segundu, sarani sira iha mota sorin, por ezemplu, sira iha Atambua, ka iha Kupang, sira atu mai tama mai mós atu akompaña ida-ne'e. Oinsá prosesu sira-nian atu mai tuir misa ne'e, no ita-nia preparasaun oinsá. Obrigadu barak. Agora, Slide kona-ba primeiru ninian, kona-ba programa espesífiku. Loos duni, Amu Papa mai, hanesan ohin ha'u dehan. Nia mai la'ós nu'udar de'it pastór. Maibé nia mós mai nu'udar xefe Estadu nian, entaun iha ninia oráriu, katak sei iha mós tempu iha ne'ebé Amu Papa sei hasoru ita-nia xefe Estadu, i nune'e mós iha tempu atu nune'e halo enkontru ida espesiál ho ita-nia polítiku sira, ita-nia ukun-na'in sira, iha tempu ida espesiál ne'ebé Amu Papa sei halo enkontru espesiál ida ho ita-nia polítiku sira hotu iha ita-nia rai-laran. Ne'e ida. I segundu, sei iha mós vizita, sei iha mós enkontru espesiál ida ho reprezentante juventude tomak iha Timor. Ita hatene katak joven barak loos, ita tau hamutuk iha fatin ida mós la to'o. Ne'ebé, sira ne'ebé la hetan oportunidade atu hetan tuir enkontru, reprezenta nia maluk sira-ne'e haree haka'as an tama Tasi Tolu uitoan. Ne'e duni, sei iha mós oras ruma iha ne'ebé Santu Padre sei hasoru diretamente ho joven sira, hodi hala'o enkontru, karik joven bele halo perguntas ruma ba Amu Papa, Amu Papa sei hatán, vizita sira, i buat hirak-ne'e. I vizita mós grupu reprezentantes, grupu defisientes ne'ebé ami hili tiha ona, i grupu defisientes ida ne'ebé Amu Papa sei mós fó tempu atu liu sira, sira mós sei reprezenta hotu ita-nia maluk sira ne'ebé defisiente iha ita-nia rai-laran. Ne'e hanesan atividades ki'ikoan ruma ne'ebé aumenta ba atividade boot. Sem dúvida, iha mós enkontru ho padre, madre sira, hirak-ne'e hotu sei tama iha ne'ebá. Ne'e duni ida espesífiku mak ida-ne'e. Agora, oinsá kona-ba ita-nia maluk sira iha Tasi Sorin. Ida-ne'e la'ós de'it ona responsabilidade ami-nian, maibé agora ita hatene ona data ofisiál, ita sei haree took hamutuk ho ita-nia governu, atu haree oinsá mak ita aproxima, sem dúvida, sira hakarak atu mai. Maibé ita mós tenke ko'alia hamutuk ho ita-nia governu, tanba ida-ne'e, hanesan dehan katak governu, igreja ko'alia hamutuk, depois ita sei haree took oinsá mak sei trata sira-nia tama mai ita-nia rai-laran. Entaun, ida-ne'e, ninia detalle karik ohin seidauk bele. Iha posibilidade. Iha posibilidade boot tebetebes, tanba sira hotu sarani, sira hakarak atu mai duni. Maibé, nu'udar nasaun ketak, tenke iha ninia dalan atu trata ida-ne'e ne'ebé kabe liu ba iha governu, atu haree kona-ba ninia prosedura oinsá mak sira sei tama mai Timor. Que gostaria de acrescentar da parte do Santo Padre, qual é o espírito, a atitude, o pensamento do Papa em decidir esta viagem a Timor-Leste. O Papa é um homem de 87 anos, quase 88 quando chegará aqui em setembro. O que empurrou, o que impulsou o Papa com esta idade a vir até aqui? É o grande amor que ele tem e que eu posso testemunhar, que Sua Eminência pode testemunhar, o Presidente da República que encontrou, o Primeiro-Ministro que encontrou o Papa, podem testemunhar o grande amor que o Papa tem para Timor-Leste e para os timorenses, para a história deste país, para a coragem e para a fé, a fé do povo timorense. Então, o Papa vem principalmente para o povo timorense. Esta é visita, como Sua Eminência destacou, é visita de Estado e é visita principalmente pastoral. Então, o programa detalhado será comunicado depois da segunda visita da delegação, equipa avançada do Vaticano. Lá será publicado o programa detalhado específico. Mas já as atividades, como Sua Eminência disse, em que estamos preparando, são de encontro com a sociedade civil, políticos, autoridades do Estado, empresários, jornalistas e juízes, polícia, todos que fazem a estrutura da sociedade, mas ainda mais o povo, o povo na grande missa que terá em Tasitolu. Então, a grande preparação que a Igreja e o Estado estão fazendo é para facilitar o povo simples das montanhas, das aldeias, dos municípios, dos sucos mais longes, para ter facilidade, possibilidade, ajuda para vir todos a Dili e participar e ver de perto e receber de perto a bênção do Papa. É isto que o Papa quer e recomenda e sabe que será feito para que o povo possa encontrar o Papa e o Papa possa encontrar o povo. Tanba rua, se maka halo tiha pergunta rua ne'ebá ba ita fó resposta. Se la iha seluk tan, entaun Tatoli bele kontinua tan, mas se iha, pasu, ida ne'ebá, ida tan se, ida tan, la iha, entaun bele komesa lai tiha, bele hola mikrofone. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, dehan husi média ne'ebé, no ita-boot nia pergunta, bele de'it. Boa noite. Ha'u César, husi Kyodo News. Antes de karik iha tema espesiál Amu Papa nia vizita ne'e. Bastante kedas, bastante kedas. Iha, iha tan, la iha tan, entaun, agora eu vou. Obrigadu ba oportunidade ba ha'u. Ha'u-nia perguntas ba enkaregadu, Monseñór Marcos Prizi, liga kona-ba vizita Amu Papa nian, oinsá reprezentante Vatikanu mai Timor-Leste, oinsá koordenasaun entre Vatikanu ho Igreja Katólika Timor-Leste nian, em termos preparasaun sira ligadu ho liturjia sira. Obrigadu. Seguinte. Qual é o nosso colaboração para esta preparação? Especialmente na área de liturgia, né? Isso que eu quero. Então, quer falar primeiro? Sobre o tema e segundo, o tema. A colaboração da Santa Sé com a Igreja de Timor sobre a liturgia. Tema desde 2020, kuandu ita rona atu mai ne'e, Dom Basílio mós tempu ne'ebá sei moris, i ami deside tiha kedas tempu ne'ebá. I tema ida-ne'e ita foti husi vizita ad limina bispu sira iha 2014. Amu Papa atuál rasik mak tatolin ida-ne'e. Hanesan ohin ita-nia, ohin Dom Marco ko'alia, liga ho ita-nia fiar. Tanba apresiasaun boot ida ba fiar sarani, Timor nia fiar, Timor nia sasin, kona-ba ita-nia fiar sarani durante tempu naruk ida-ne'e mai to'o iha momentu ida-ne'e. Entaun, Papa haree ba ita-nia istória, nia dehan, "Que a vossa fé seja a vossa cultura." Hein katak imi-nia fiar mak sei sai hanesan imi-nia kultura. Entaun, Amu Papa hein, ida-ne'e mak sei sai hanesan, ho liafuan portugés, "Que a vossa fé seja a vossa cultura." Ida-ne'e mak tema iha ne'ebé atividades hotu sei la'o iha ne'e. Iha orientasaun, iha tema ida-ne'e nian mós. Tuirmai ha'u fó ba Dom Marco. Sobre a segunda parte da domanda, questão, pergunta, a colaboração que está aqui dentro da Nunciatura Apostólica, orientações que vêm do Vaticano, da Santa Sé, com a Igreja, com o governo, é excelente, é excelentíssima. São 22 anos que eu estou no mundo, em vários países, em várias nunciaturas, e posso dizer que a colaboração que tem com a Igreja e com o governo timorense é ao máximo nível possível que eu nunca vi. Então é muito fácil. É claro que para os aspectos tem muitas orientações da parte do Vaticano, muitas coisas detalhadas, porque tem muito conhecimento de como fazer estas visitas, muita experiência, e tem protocolo, tem liturgia, tem tantas coisas a ser observadas, mas o clima e o treinamento de colaboração que temos entre Santa Sé e Igreja local é tão grande, tão forte, é baseado na fé que temos, que é comum e na pertença à Igreja, que é muito, muito eficiente e muito válida. No âmbito da liturgia, Tem a equipa da liturgia que foi constituída para esta visita, que agora vai para Roma, o Vaticano, vai fazer encontros, o padre Justino Taneco, o padre Tadeu Osório, que foram nomeados pela Conferência Episcopal, irão em Roma, no Vaticano, para tratar dos assuntos da liturgia, que já estão encaminhados. No dia 10 de maio terão encontros lá. E depois, os mestres das cerimônias pontifícias virão em Timor em julho, de dia 10 a dia 13 de julho, para averiguar as coisas da liturgia, separadamente da equipa avançada. A equipa avançada voltará no dia 1 a 5 de junho. E outras coisas, segurança, protocolo e obras públicas, etcétera. A parte da liturgia virá aqui em julho. Então, é uma colaboração fantástica. Acrescento que houve grande colaboração também no âmbito da mídia, dos jornalistas. Jornalistas estão muito no centro da atenção do Vaticano e da Igreja e terão oportunidade bem considerada, estudada para fazer de maneira que todos possam participar também através dos vossos artigos e a vossa obra profissional. Parece claro. Sim. Kalan di'ak ba ita hotu, Timor Terra Santa, Timor da Paz. Mas iha Timor, ba ha'u-nia observasaun, pás seidauk iha, ne'e? La'ós la iha, mas pás ne'e seidauk iha, ne'e? Konflitu iha fatin-fatin. Líder sira ladún iha pás. Liuliu avó Maria, avó Nana. Dalan saida maka Santu Padre mai, Igreja bele buka dalan oinsá para bele hatene sira-nia pás. Obrigadu. Amu Papa nia mai ba sarani hotu. Mai ba sarani hotu. La, nune'e mós sei iha oráriu hanesan ohin dehan tiha ona, sei iha tempu iha ne'ebé Amu Papa sei hasoru malu ho na'i-ulun sira, autoridade sivíl, hanesan ohin Monseñór Marco mensiona detalladamente, kategoria oioin. Jadi katak nia mai ba ema hotu. Mensajen Amu Papa ninian lori ba ema hotu. Ne'e duni nia mai nafatin lori mensajen ita-nia Jesus Kristu ninian mai ita hotu. Ne'e duni ita hotu hakarak duni mak pás ida-ne'e bele buras liután. Entaun TPC boot ida ba iha Timor mak ida-ne'e. Loos duni katak presiza, ita hotu presiza atu dehan katak loos duni pás iha ona, maibé tenke servisu maka'as liután atu pás ne'e bele buras liután iha ita-nia rai. Ne'e duni, ida-ne'e sai TPC boot ida, ita hein katak Amu Papa ninia vizita ne'e bele sai mós momentu ida. Tan ne'e presiza saida, ita reza. Ita presiza atu halo vizita Amu Papa nian ne'e tenke sai duni momentu, la'ós de'it momentu ida ne'ebé ema mai barbarak husi li'ur sai, maibé momentu espirituál ida ne'ebé bele lori ita bele lori duni pás ne'e bele kuda iha ita-nia fuan, ita-nia laran. Hanesan Amu Papa mai ikus iha Timor ne'e tinan 35 liubá, São João Paulo II. To'o ohin mai ami sira ne'ebé uluk tuir ne'e sei sente hanesan mai hanesan horiseik tanba nia mensajen kontinua la'o, maski susar maibé kontinua la'o. Ita hein katak agora mós Amu Papa nia vizita ne'e bele mai mós ho mensajen ida-ne'e. Ita reza atu ita hotu bele nakloke atu simu ita-nia Jesus Kristu nia saseluk ne'e bele lori duni pás ne'e mai iha ita-nia rai. Uma palavra apenas. Apenas, não tenho nada a acrescentar ao que Sua Eminência já disse. Apenas uma consideração sobre a democracia. Os conflitos que tem entre alguns líderes em Timor, que o senhor já mencionou, fazem parte do que chama-se dialética democrática. Importante que cada um pensa para o bem do país, cada político tenha como objetivo pessoal, com opinião diferente, o bem do país. O Papa encoraja sempre isto, política ao serviço do bem do povo. Depois tem opiniões diferentes, isto é normal. Nem sempre pode ter uma união, nem uma amizade sempre, é normal. O importante é que não tenha violência. Em muitos países, até nos Estados Unidos, vocês sabem, quando foram as eleições, alguns seguidores do antigo presidente Trump assaltaram o Congresso, Parlamento dos Estados Unidos, grande democracia. Isto é violência. Aqui em Timor, graças a Deus e graças a todos vocês, não há violência na política neste momento. O último foi, vocês sabem melhor do que eu, 2006. Mas agora não há violência. Então, não deve pensar muito mal. Tem um conflito democrático entre partidos diferentes, oposição, governo, líderes. Mas é democracia, é dialética, é conflito pacífico. Então, encorajamos a dialética democrática, a Igreja sempre faz isto, como a Eminência falou, reza para que sempre seja neste sentido, e fazemos todos os nossos esforços para combater qualquer forma de violência. Obrigadu ba pergunta lai. Mas ida tan, fó tan tempu ba Dewan, mais uma pergunta, sim. Di'ak, primeiru barak ba oportunidade segundu. Ha'u-nia pergunta simples de'it. Ida-ne'e vizita mai Timor-Leste, no basa hanoin iha Timor. Karik husi parte Igreja Dioseze nian iha konvidadus, karik husi parte nasaun sira seluk atu mai mós partisipa. Obrigadu barak. E, sem dúvida, kuandu normalmente, kuandu Papa vizita iha fatin ida, países vizinhos ne'ebé Papa la bá ne'e dala barak, bispu sira, sarani sira, autoridade sira hakarak mai. I ita nakloke, ita-nia viziñu. Indonézia, hanesan ita dehan katak Amu Papa mós sei bá Jakarta, iha Indonézia, ne'ebé ita ladún hatene. Maibé ita-nia viziñu Jakarta, se karik mai, ka sira seluk ne'ebé prontu, ita. Tanba to'o agora ne'e, tanba seidauk fó sai avizu ofisiál, ita seidauk rona sira-nia pedidu. I karik de'it liu tiha, ita-nia konvite sira, ita-nia pedidu sira bá. Tanba sira ne'ebé sei mai ho Amu Papa ne'e mós la'ós uitoan maka ne'e, sei grupu boot ida. Ida ba Amu Papa ninia grupu ne'e rasik, kardeais, bispu ne'ebé akompaña Amu Papa ne'e kuaze 55. Bispus kardeais ne'ebé akompaña Amu Papa. I hamutuk ho nia mós sei iha tan jornalistas internasionál ne'ebé akreditadu iha Vatikanu ne'e, iha 85 jornalistas internacionais. Ne'ebé, ida-ne'e de'it sira ne'ebé la'o hamutuk ho Amu Papa iha viajen ida-ne'e. Agora seidauk to'o tan, ida-idak rona halai ne'e nonook, nonook, ita la hatene, ita seidauk sura ida. Ne'ebé, agora ita, tanba atu dehan de'it, ida-ne'e, hodi 55 ne'e mós ita dala ruma hanoin para. Oke, di'ak. Ya, entaun, obrigadu barak ba hotu ninia prezensa. Muito obrigado pela presença e colaboração. I ba Kardeál mós, Monseñór Marcos Prince, mós ekipa igreja nian, mós hotu-hotu ne'ebé prezente ne'e, senhoras e senhores, obrigadu barak i boa noite. Obrigadu. Maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka live streaming kona-ba konferénsia imprensa hodi fó sai kona-ba planu vizita Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé tuir oráriu katak sei hala'o vizita iha Timor-Leste durante loron tolu, hahú loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e hanesan ohin iha konferénsia da imprensa ne'ebé fó sai ona ba ita-boot sira katak preparasaun em termos husi igreja nian, halo ona preparasaun lubuk ida liga ho parte liturjia nian. No mós oinsá preparasaun, liña koordenasaun entre igreja nian, no mós parte igreja nian, no mós koordenasaun servisu entre reprezentante Vatikanu nian, no parte Igreja Timor-Leste nian, nune'e bainhira vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste, bele la'o ho di'ak. Tanba ne'e tuir oráriu katak bainhira vizita Timor-Leste sei selebra misa, no mós sei hala'o viajen ba fatin lubuk ida, no mós sei halo enkontru ho juventude, reprezentante juventude Timor-Leste. Nune'e hodi ko'alia nafatin kona-ba garante pás no estabilidade. Maibé importante liu ba povu Timor-Leste maka oras ne'e daudaun hotu-hotu tenke fó kontribuisaun, liuliu atu garante nafatin pás no estabilidade, nune'e bainhira vizita Amu Papa Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste la'o ho susesu. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé halo live streaming ba transmisaun liga ho konferénsia ohin nian husi Câmara Eclesiástica Lecidere, ha'u Agapito dos Santos, ho ekipa tomak hato'o loron di'ak i adeus.